Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Lovely, please, di ka kumagsangit. Kasano, kalat mo't ngamin ti pa nag-abroad mo. Saor ka, sa kalagpakada itantaw madanin ti flight mo. Sorry, Lovely. Amo ngamin natin nagpalupusan. Iso adyak imbaga adagos kin ka. Elmo. Sorry talaga, Lovely. Orayam ti pa nagsublik. Taisunto ti pa nagkalaysata. Ay-ayatan ka, Lovely. Unay laki tin ayato'y nubyak. Umay ka man? Nagsaor ka talaga. Guston, please. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Rumarta. Intag pa siya, Lovely. Oh, ada ka, Lovely. Nagbiit ka nga lang itulod ka ni Elmo. Uwanti na. Nagsubliak tadadang agsakit ti barukong kuno dumano nakpa iji airport. Anya, Tina, please. Rumarta ko ma. Ne, papananta ngay. Intamangan itirwar. Wano intag pasyar no iso. Kompormen ti papananta. Basta rumarta. Barang may liwliwag ko tila dingit ko. Kuyogan na ko, ma friend. Sige rumarta nga rod. Lovely, friend. Arak man ang tisang-sangwam. Tunggal sumangpat ka nga po iti trabahom, uminom ka iti arak iti boarding house ta. Bye-bye anak lang, Tina. Kaya't ko lang iliwliwag ti sakit tinakam ko. Gapo iti pananglipat ni Elmo kanyak. Talaga ka di nga saanan nga nagparparik na kanyam? Saanan, Tina? Kat in-unfriend nakpayan iti FB. Anya? May salang ti kayat nga sa wandata. Saan na kan ay ayatan ni Elmo? Nukas taman bilang. Apay di na indirekta kanyak. Prang ka anak. Tapnamok tararamidak. Ay na, agmubon ka kay din. No, anak ka nga kayatan. Fine. Napintas ka mat. Ado ti gusto pa kanyam. Ni Elmo lang tayayatak, Tina. Ngamlinipat na kangarudan. Anya pa lang tararamidam ngay. Awan ti mo ka nagbasulakan kwa na. Gamapa akas to tinaramid na kanyak. Ay na, lipatam kay din. Ibawin mo niti sa buwala tireknam kan kwa na. Naibag oras mo, Lovely. Ni, si kamat gaya manong Axel. Sumra ka Nakapasyar ka mat. Wen, pasyarik man ti kapsat ka, takailiw kon. Mabitla nga ron, ayabak tigayim ko. No kasta, awandan iti nobya na? Awandan amanong, saan nan ngagparparek na dyan lalaki kanya na? Apay ngay, sinayang na tigayim mo no kasta. Ha? Kinapudno na, Tina. Idida mo pala pa nakakita kini Lovely. Kaya't kunti makisiningad ken kwa na. Ha? Aklo na kading. Nabayagan na kras ko tigayem mo. Jakla kayat niya padlaw. Tamog mat niya ron niya danobyo na.
Iso nga ita, tawan dagaya man. Mabalin ko mat siguro tagdaton kan kwa na, Tina. No kasta, nagdatonan te kabsat ko kanyam, lovely. Wan Tina, ala, paspasensya mo ni manong ko. Agayat sa nga talaga kanya mo, friend. Okay lang, Tina. Iso na lang ta. Ni Elmo pa'y lang tilinaon ti pusok. Ha? Sorry ha. Awan panggap ko amang pasakit iti kabsat mo. Talaga lang amin amarigata na kamang lipat iti nobyok. Ngam, hanakamatan nga pagan-ano dyan nobyom. Tina, saan nga gaputa kabsat ko ni Manong Axel ngam siya kunti mangibagbaga kanyam. Nasingpat ka nagagat ni Manong ko. Nadlaw kumatday ta. Ngam, oran niya ti aramidak. Ni Elmo latta ti ay-ayatak. Lovely. Arak mo ninti sang sangwam. Makapadakas kin kadayta no kanayunam tuminom. Dahito lang amin di mo kawagas. Tapno makalipatak. Haging kang amin ita. Diyak pa'y lam mo ti rason ti panangikula sa itinobyo kanyak. Awan ti mo ka nagpasulak. Iso nga ay ko na ti baghik. Lovely. Adag dito yamang liwliwakan ka. Ay-ayatan ka. Diyak tumauma amang ibagbagay ti kasta. Gapotay so tagpaiso. Oray sana ka sigurado na danamnamakan ka. Ibagaklat tatiriknak, Lovely. I love you. Orayak, no kaano akasyanak. Friend, mangan kan hang kapanganang nangan nga pulos. Awan kanas ko ang mga Tina. Di mo kumamat babayaan data bagim Kataam, nagdakal ta kimo tongam. Saan nga sigud nga kasta ti pamagim. Awan matlaangan kanas ko nga agbibihag. Friend, di mo kumay palubos nga may salang nga lalaki timang dadaal iti bihag mo. Saan ka amang mangan, kalpasan na uminom ka iti arak. Kaya't mo nga rudag sakit. Awan bibiyang ko nga uri ag sakit ako, Tina. Ay, sana, agpatipkar ka, agkararag ka. Ni Apo Diyos ti pagkamangam, tayo so timang tad ititipkar ti pakinakam mo. Sige, bumangon kay tantamangan kanwan. Gusto ti kayem ko. Masapol nga agbalina ka na tipkar. Katjak itulok ani Elmo ti pakadadaulan ti salunat ko. Kanda arapaap ko iti biyak. Masapol nga agmove onak. Ikarigatak nga aklunan ti gasat ko kan ayat. Well, Diyos ko. Sika ti taklin ko. Sika ti pagkamangak. Katam mo ka di nakbaybayan. Tulungan na kuma. Apo. Lovely, umay kadagasan. Tayo ta makimisa. Ha? Jack pa'y nakarubat, Manong Axel. Sumaruno akton. Urahin ka na. Tapno da ka domarumwar. Sige nga, Rod. Makamu ka. Kahit kumustante rek na, friend. Adanadla ko kanya, Hangkamatan nga umin ino may tarak. Wenta, naklon kunti kinapudno, friend. Nalapit, sana para kanyak ti sigud a nobyok. Ay na,
Maragsa ka na kiti data nga imbagam. Kasta, rumbang langag mo buon kan. Ay sus, nagpintas ka. Ado pa'y ta gusto kanyam. Sayang lang ti ayat nga ipapaay mo iti dadya nga tao. Tahan na mata mo nga taripatuan. Isuan na saya at mata nakapanunot kan. Ay na, naimbag man tanagawid ka, Tina. Mailiw kami kan nanakaw. Ay na, oras siya nga road na nang. Mailiwak matan kanya yo. Ni, bagmat ni manong da dyan nakaparabaw ijay. Nagawid na ya. Katwain. Apay, di mo amaw. Kadwa na tinubya na. Ha? Nubya na? Kawan. Di mo amoy nga dan nubya dyan kapsamaw. Ni, saan mat na nang? Asino tinubya nang ibagbagayo? Da kayo nga duwa Nag-ilimot kayo kanyak. Mabayin kami ngamin nyagpudnogan ka, ading ko. Tina. Sorry nainlimod mi ti relasyon mi kan ka. Saur kayo nga. Sige, saan nga baleta naragsa ka kiti diatangan namuak. Maragsa anak para kanya yung aduwa. Ay na, nagpintas kan balasang kaw. Nagpintas, nagbali na manugang niya. Agyaman naktata. Ay na, agbagay kayo iti anak may balasang kaw. Napintas ka, nataermad ni Axel. Ay na, mayat. Agkasar kayo kuman. Uwan, madanon to day tatang. Ay na, di yung ibay-bayag. Kasar kinain, tapno maadaan kami iti apukaw. Ito yung ti pagtrabaho. Iso makipagnaigda kung diti apartment nyo, Tina. Ay, katuan na manong. May mayatatada katulungan mi nga agbayad iti abang. Naimbag nga rod, tayong destino nagtiamok iti branch ti kumpanyami dito Saan ako na mayadayo kada kayo iti gayem mo, Tina? Madlaw nga inspirado ka, Manong. Naragsak ka iti relasyon nyo kini, Lable. Jack ilibak, Tina. Wen, ngamin, italaan na karik na kiti kastoy. Ay ayatak ni Lovely. Kayat kong ikasar ti gayem mo. Ngam agurno ngagpay, iti pangikasar ko kenkwana. Ha? Sino ka kadi? Kumusta kan, Lovely? Ha? Ay, baklamat kayam da ito Kunaklakit tinupudpud no a babae. Lovely! Siyak ni Elmo. Ngam, Elma itan. Elma, Lovely. Umayak agkid daw iti pamakawan ken ka. Ha? Elmo? Si kakading agpayso? Wen, pakawanan na kuma. Sabay kuma, nasaan nga agsaksakit tinagam mo kanya. Pakawanan na kuma. Apay nagbalin ka mat nakasta. Anyat naknakan mo. Nabayagan a binabae at ilimot ko lang. Ken, sorry. No inaramat ka lang, Lovely. Iso anak relasyon na ken kay di. Tabarang ko nak numalabanag ti binabae arik nak. Ngam, talaga bakla babae ti rik nak. Anya. Mapagsusurot ko itandag iti pasamak, Elmo. Elma, Lovely. Elma. Elma. Di ka madanagan. Napunasan ti sakit tinakam ko. Aklo na nga iti damo. Nasakita na kiti husto. Ngam okay akitan. Oh, agyaman na, Lovely. Ngam, sapay lang ko ma. Tay bilang naklata kas gayem mo, ha?
Wan, awan problema iti dayta. Lovely? Adda pogi si Mang Pet. Ne. Adamat sa ilim. Lovely. Wan, umay ka, yamamu ka. Siyak ni Elma, pogi. Gayam ko ni Lovely. Kasensin mo ka din ni Pogi, Lovely? Ha? Ako, saan? Nobyo ka. Ha? Ay, nobyong gayam? Sorry. Oh, ako, adan sangpad ko amakan. Pag merienda am ti sa ilim. Lovely, honey. Nagdakkel tinagbaliwan tilangan ni Elmo. Agasam data. Nagpatangos iti agong. Pimudaw iti husto. Kan nagpakabil pa yan iti barokong na. Wan nga ron. No di na inyam amu ti bagina. Jak pulos na bigbig ni Elmo. Kasla saan mat nga nakapapatay? Lovely, friend, Tina, ada kayo? Isumanan data. Umayak man. Akarasublay mata na ito yung dagos tayo, friend. Sumarag ka. Sana nakalakday ta. Adan sangpot ko a pizza. Pagsasangwan tayo. Pag-inistoryahan tayo. Ay na, naggastos ka pa ilaan. Okay lang. Aywan, Genobium ngay. Ada ka di? Ayabam, tagsasango tayo ngagmerienda. Kwa, nakaturog. Rest day na nga minita. Ay na, ringam tapag merienda empay. Ingkaringan, friend. Pang-asim, Axel. Ayatan na kuma. Diya akong malapdan tirik na. Diya ka ba ilan tagilimad kan ka? I love you, Axel. Pang-aasim, Elma. Agawid kan. Pumanaw kan. Ang mga numakariing ni Lovely. Kat mangag na dagitang ipagbagam. Agawid kan. Saan? Ay, ayatin ka. Ayatin na kumamit, please. Adan no biyak, Elma. Ay ayatak ni Lovely. Isula ang day ayatak. Diyak kayat aguraan na katigayam mo. Iso pumanaw kan. Patya kamawatan nak ni Lovely. Nawatan nak idin. Iso nga mo kamawatan nak man itan. Husto ko man tinaminsan na pa ng pasakit mo kanyak, Elmo. Pinasakitan nak idin. Sa ita, pasakitan nak manan. Lovely. Pumanaw kan, Elmo. Pangasim. Di nakprobo ka rin nga garamid iti sana na sayaat. Lovely. Rinespetok ti kinataom. Iso a respetuan na kumamat, Elmo. Di mo lang mo ti saam ngayon palakam mo kanya kiti kalabas. Sa ita, tanasarakak tinangagas iti sugat ngayon palakam mo kanyak. Kastapay taramidam. Pangasim, Elmo. Husto kumamatan. Awan kay titi babayan da dyan nga, Elmo, ha? Apay nga di na mapanunote na ramid na iti kalabas. Tina. Ti sana pa nagparparek na iti kanilabli nga gayam ko. Neha, neho, awan man lang ti abiso namat. No ayan na, no anya ti kasasaad na. Pinagdandanag na ti gayam ko iti naunday nga panawan. Pinagururay na iti awan. Di naman la pinanunot mo ti sitwasyon ti gayam ko. Dandan pa yan nagsakit, gapoy ti nakarong ay stress na kankwa na. Sa ita, kasta pa lang taramidan na. Kaya't namanan nga pasakitan, tas si kamatin next nga kurso na dyan na. Ay, saan nga agar aramida dyan nga tao? Tano siyak ti makaungat. Makangag kanya kiti saan nga malamlam mo ti kaldiang. Mala, baybay amon. Mabayin mo't sigurong da dyan agpakita dito ay. Gaputan na ba inanan? Anyat masapul mo, Elmo. Apay nga daka. Please, Lovely. Di na kuman kagura. Pastrakan na kuma.
kaya't ka kasarita. Ladingitak. Ngam nariribukam laang ti relasyon mi iti... Saan, Lovely? Umayag agkitaw iti pamakawan. Ha? Namiris kong tagiti bidot ko. Dagiti nagpasulakin ka. Iso apakawanin na ko, ma. Nasaya at tamapanunot mo, dayta. Mababayin ang ngaminan kan ka, Lovely. Sorry at talaga. No bagik lang ti pinampanunot ko iti kalabas. Sorry. No tila ang pagragsakak tinikka kita importansya. Diyak pinanunot tirik na mamasakitan. Sorry ti amin, friend. Ala, mapakawan ka. Anya nga'y katao ka laang mata makabaso lakas kanyak. Isa di ka madanagan. Saan ko nga ugali tagi muna iti sakit tinakam? Oh, yaman na, friend. Nalukay ti barukong kong ang subli di abroad. Gaputa na pagkawan na kun. Ha? No kasta? Ag-abroad ka manen? When, friend? Kat, thank you, ha? Ngamin, napakawan na kun. Awan na nyaman na. Thank you, Matt. Tanaamiris mo tibidot mo. Kat, agananad ka iti kaadam tumanan iti sabali apagilian. Agyaman na, gayam. Maliklikan ti saan a panagkikinawatan, nuam mo marespetuan ti padam a tao. Bueno, papagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.